Xws li kuv pom qhov cov duab thiab qhov video uas ntawm ob tug kwv tij los yog ob tug kwv uas muaj teeb meem nyob rau sab Los Tsuas sab Npaum Kaub ntawd, yog ib qho video uas tu siab kawg nkaus li. Peb ua neeg nyob yeej tsis muaj leej twg xav taug txoj kev phem, yeej tsis muaj leej twg xav taug txoj kev tsis zoo, tab sis txhua leej txhua tus yeej muaj txoj kev yuam kev. Kuv pom qhov uas lawv coj nws los rau hauv lub tsheb, es cov me tub me nyuam los yog cov me kwv hu hu nws, es nim no quaj quaj kua muag si laws ntawd. Ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, nej xav li cas xwb? Qhov no yog ib qho uas tu siab tshaj plaws. Koj saib ntawd ua rau yus poob kua muag tau thiab. Ua li kuv hais, tsis muaj leej twg xav taug txoj kev ntawd, tab sis ib sij huam xwb, yuam kev li ntawd lawm los peb ib zej tsoom Hmoob, kuv thov nej sawv daws tsis txhob cem, tsis txhob thuam, tsis txhob hnyo lawv nawb mog. Lawv tsev neeg twb nyuaj siab ntxhov plawv, tu siab txaus txaus lawm, es peb yog ib co Hmoob yam sawv daws muab qhov ntawd ua ib qho kev kawm, ua ib qho npau hias, es kom sawv daws txhob yuam kev li ntawd xwb. Es nej pab hlub lawv thiab pab hlub lawv tsev neeg, tsis txhob cem, txhob sau ntawv comment phem phem, txhob thuam, txhob hnyo, es nim no cia ua ib qho kev kawm xwb. Es txij no tod peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws, yus muaj li cas noj li ntawd, muaj li cas siv li ntawd. Txawm hais tias khwv hnub dhau hnub, khwv hnub noj hnub xwb los yus kaj siab lug zoo dua li qhov yus yuam kev es raug teeb meem li ntawd, ces rau ntawm yus kuj tsis luaj twg. Tab sis yog tias yus muaj tsev neeg, yus muaj poj niam me nyuam, es yus ho mus li ntawd lawm, lawv nyob tom qab lawv kho kho siab thiab lawv hmov hmov tshua txog yus, lawv ua lub neej nyuaj nyuaj tshaj plaws li. Es peb sawv daws tsis hais nyob rau teb chaws twg, peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws sib sib hlub nawb mog, kawm ua qhov zoo, txhob ua tej yam tsis zoo. Es yus muaj li cas noj li ntawd, muaj li cas siv li ntawd. Peb cov no kiag, nej pom pom peb ua movie los thaum peb lub taj laj ua movie tuag lawm, tsis muaj movie ua lawm, peb niaj hnub los nyob nrog poj niam me nyuam nrog tsev neeg nyob los zem xauv npo, nrog sawv daws khwv nyiaj, txawm khwv tau ntau tau tsawg los nws tsis txhaum txoj cai, yog yus li nyiaj tiag tiag. Es muaj li cas noj li ntawd, muaj li cas siv li ntawd, txhob mus ua tej yam txhaum cai, txhob mus ua tej yam tsis zoo, es txoj kev tsis zoo thiaj li tsis los raws cuag yus nawb mog. Es rov qab hais dua ib zaug ntxiv, cia qhov ntawd ua ib qho kev kawm rau sawv daws xwb, es txhob ua li ntawd, txhob taug txoj kev ntawd lawm. Es pab tsev neeg ntawm ob tug kwv tij ntawd tu siab thiab khuv xim heev. Es rov qab hais dua ib zaug ntxiv rau peb ib zej tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, sawv daws pom qhov ntawd los tsis txhob thuam, tsis txhob cem, tsis txhob hnyo nawb mog. Vim tias peb yog ib co Hmoob ib yam, ib co kwv tij Hmoob ib yam, peb pom luag ua li ntawd rau peb haiv neeg Hmoob twb mob mob siab tsis txawj tag, peb twb hlub hlub tsis txawj tag. Es sawv daws sib hlub nawb mog. Txij hnub no mus, thov kom peb haiv Hmoob tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, sawv daws ua txoj kev zoo, es kom peb tsis txhob ntsib txoj kev phem, tsis txhob ntsib txoj kev tsis zoo li ntawd xwb. Thov kom sawv daws nyob zoo nawb mog.